moeri oya nchaja chikaera ande bono kwa ile no mukoragira no murugi onkaria wancha ne yango koroseria rendage na kwa manya kumuka wa kombo erori kwa manya kogende hotelieria nene ti hoteli chinene kwanza ngatufuatie nyumba omenyete na obo sabendage tirositi oragireo ona ande yake naende ankio koni ule ngakinga na ndoji koriero bokimu bona ndo boli muburaera ndugu yangu nkiorao na bana no bwate kirekemo ayuko manya bagochia ute boli muburaao asenge njorende nga toboko mugite bwa konyoro bonene tari asenge njo yendagira nga kwoni kwagenda koragira kiote kiri chinene aya